cara menggabungkan berbagai scale di dalam permainan melodi kita. Ya tentu saja memang pada konsepnya kita harus menggabungkan semuanya gitu ya, sesuai kebutuhan kita. Jadi gak harus di dalam satu melodi kita gabungkan 4 atau 5 jenis scale. Ada harmonik minor, ada pentatonik, ada pentatonik Bali dan segala macamnya gitu ya. Hari ini saya mau share 2 aja yang secara umum beginilah konsepnya gitu ya. Minor pentatonik, A minor pentatonik. Ini gambarnya. Dan kemudian A minor diatonik. Nah itu gambarnya, rekan-rekan bisa lihat versi terpisahnya. Dan juga kalau digabung jadi begini gambarnya. Warna merah itu diatonik dan warna hijau itu pentatonik. Jadi kalau merah dan hijau berarti nada-nadanya diatonik dan pentatonik. Dan semua nada pentatonik pasti merah dan hijau. Karena semua nada pentatonik ada di diatonik. Kalau di diatonik itu A, B, C, A, C, D, E, G. Kalau di diatonik A, B, C, D, E, F, G. Nah gitu kira-kira ya. Bagaimana cara menggabungkannya? Kalau menurut saya yang paling mudah adalah misalnya kita ambil 2 senar terbawah. Diatonik, pentatonik. Nah, coba aja melodi campur-campur. Diatonik nih saya nih. Pentatonik. Kemudian saya mainin diatonik. Pentatonik. Nah, benar-benar begitu. Sekarang kita coba 3 senar. Diatonik nih ya. Pentatonik, diatonik, pentatonik. Kalau saya pakai sequence, pentatonik. Nah, sequence-nya pertama diatonik, dia pentatonik sekarang. Nah, idenya sama. Tapi menggunakan pentatonik dan diatonik. Selebihnya main random aja bebas. Diatonik, pentatonik, atau diatonik, pentatonik. Selamat berlatih.